Tanyoe nyoe kan manusia biasa. Jadi ureuëng normal biasa. Jadi hampir hana mungkin tanyoe nyoe beugleh dari dosa dari awai phon jeuet sampai deungon uroe nyoe. Beubék na pernah tapeubuet dosa, bék na pernah tapeubuet keusalahan. Jadi nyan hampir hana mungkin. Jadi terlepas daripada bentuk-bentuk dosa, terlepas daripada ubeut dan rayeuk dosa, terlepas daripada le dan dit dosa nyang tapeubuet, tanyoe nyoe hampir mandum teuh, rab mandum teuh nyoe tanyoe pernah bersentuhan dengan dosa. Na nyang dosa nyang tapeubuet nyan jih beuragam. Na nyang macam model dosa ka pernah tapeubuet. Na nyang dosa nyang tapeubuet lé tanyoe dosa nyang satu jenis tapi tapeubuet secara berulang. Na nyang dosa meujampu antara dosa ubeut dengan dosa rayeuk. Na nyang karena kelalaian tanyoe, na nyang karena kesengajaan tanyoe. Yang jelas, apabila tanyoe tapeubuet sesuatu melanggar dari ketentuan Allah, nyan mandum ata nyan, selama inan na unsur kesengajaan atau kelalaian, mandum nyan jih berakibat kepada dosa. Jadi mandum jih nyan jeuet keu dosa. Kecuali nyang hana jeuet keu dosa hanya pada hal-hal nyang neupeumeu'ah lé Allah. Sebagaimana neujelaskan lé Nabi, "Rufi'a an ummati khata' wan nisyan." Nyang hana neupeudosa tanyoe lé Allah, makna jih tanyoe hana neubebankan di ateueh dosa dan kesalahan nyan, hanya kesalahan-kesalahan nyang tapeubuet karena khata', tanpa unsur kesengajaan sedikit pun dari tanyoe, atau karena unsur tanyoe hana sadar saat tapeubuet nyan, makna jih nisyan. Tanyoe berada dalam kondisi teungoh hana ék takontrol droe teuh karena tanyoe dalam kondisi tuwoe. Jadi hanya dua macam nyan sagai nyang tanyoe terbebas daripada dosa dan akibat-akibat buruk dari dosa singoh uroe akhirat. Sementara nyang laén nyan jih mandum berakibat pada dosa. Nyang dosa nyan jih na akibat. Nyang dosa nyan jih na efek nyang harus tateurimong. Adakala efek nyan semata-mata hanya neuberikan lé Allah uroe akhirat, atau efek dari dosa nyan jih ka mulai neupeuleumah lé Allah semenjak inoe di donya. Meunyoe hana neubi balasan inoe donya, maka pasti balasan uroe akhirat. Nyang jeulaih, akibat dari dosa nyan jih hana nyang free, hana nyang pre jih dari dosa nyan. Jih mandum jih na akibat. Cuman tanyoe pakon hana neupeuleumah akibat inoe donya, hana neubi siksaan inoe donya dari tapeubuet dosa, karena doa Nabi jameun. Nabi neumeudoa keu hamba neuh, keu umat neuh, keu geutanyoe mandum. Apabila tanyoe meudosa, tapeubuet salah ngon Allah, neulakée lé Nabi bak Allah, "Ya Allah, umat lôn, tateukeudi pun harôh neusiksa, tateukeudi pun harôh neuazeueb, bék neuazeueb sinoe donya, neuazeueb mantong uroe akhirat." Jadi pakon lagée nyan? Karena brat that neukalon lé Nabi contoh-contoh nyang ka na dari umat-umat nyang terdahulu. Jadi umat-umat Nabi nyang awai nyan meunyoe neupeubuet salah, neupeubuet dosa, hana neupreh uroe akhirat, i donya kon neunampakkan akibat jih. Na umat Nabi nyang awai itak lé geulanteue, na umat Nabi awai nyang neupeukaram lam laôt, na umat Nabi awai nyang neubinasakan deungon geumpa, na umat nabi-nabi nyang awai neubinasakan deungon berbagai macam azeueb nyang deuh takalon inoe deungon inoe di mata, deuh takalon inoe di donya, takalon deungon mata, bahwa azeueb nyan sungguh sangatlah brat. Maka Nabi neumeudoa keu geutanyoe, tateukeudi tanyoe tapeubuet salah, tapeubuet dosa, bék neuazeueb sinoe di donya, kaseb dan ka meumada mantong deungon neuazeueb uroe akhirat. Pakon neumeudoa lagée nyan lé Nabi? Salah satu hikmah dari doa Nabi supaya tanyoe na keuseumpatan untuk tataubat dari dosa. Até tapeubuet salah, até tapeubuet dosa, meunyoe langsong geuazeueb, tanyoe hana keuseumpatan untuk taubat. Hana keuseumpatan untuk talakée amphon dan tapeugleh droe dari keusalahan nyan, dari dosa nyan. Tapi meunyoe neutunda azeueb nyoe uroe akhirat, seulama tanyoe mantong meumet-met di ateueh bumoe nyoe, ateueh nama, peue nan, nyawöng tanyoe gohlom meukeurongkongan, Nyan tanyoe selalu na kesempatan untuk bertobat. Ya, na kesempatan selalu untuk bertobat. Nah, maka tanyoe kesempatan leubeh luwah neubi lé Allah keu geutanyoe dibandingkan dengan umat-umat Nabi nyang awai. Meunyoe umat Nabi nyang awai jadi langsung ju. Jadi na nyang langsung ju pram-prum mita ie geulanteue. Na nyang langsung ju begitu geubeudôh, begitu beungoh uroe nyang langsung ju teutik-tik maté. Teutik-tik ju maté ju nyan bak leuen rumoh. Maté ju dalam-dalam rumoh meuseue-seue ju. Na nyang neukirém lé Allah binatang-binatang, neukirém daruet dan seterusnya sehingga maté ipoh lé daruet dan seterusnya. Ha, tapi tanyoe neutunda lé Allah. Ha, tanyoe neutunda lé Allah. Dan dalam rangka tanyoe taselesaikan kesalahan dan dosa-dosa nyoe, tanyoe umat Muhammad nyoe neubi keuringanan. Hana neupeubrat lé Allah lagée umat-umat nyang awai. Meunyoe umat Nabi Musa contoh jih. Umat Nabi Musa, salah satu cara taubat bagi umat Nabi Musa yang melakukan kesalahan, yang geupeubuet kesalahan dan dosa dengan Nabi Musa, pakriban cara taubat jih? Cara taubat jih payah muprang, payah meulhö sabe keudroe. Jadi payah meulhö nyan neupeutreun ruduk awan itam lé Allah, kemudian meupoh-poh teuk dalam seupôt. Jadi na nyang aneuk payah, na nyang aneuk nyang meupoh ayah, na nyang ayah poh aneuk dan seterusnya. Jadi begitu berat cara taubat umat-umat Nabi nyang awai. Tapi tanyoe leubeh gampang. Jadi neuringankan, neugampangkan geutanyoe. Cuma persoalan jih kemudian dan pertanyaan jih kemudian, apakah tanyoe, kaifiah cara taubat nyang ka neuringankan lé Allah nyoe, neubi keuringanan lé Allah keu geutanyoe sebagai bentuk rahmat Allah dan rahim Allah keu geutanyoe, apakah tanyoe tacok tanyoe atau tanyoe tetap talewatkan kesempatan nyoe nyang dudoe payah tamoe, payah takri uroe akhirat. Jadi, nyoe kon cerita dongeng. Mungkin nyoe peue cerita. Kon cerita dongeng. Jadi, bahwa udeb tanyoe nyoe jih na konsekuensi. Bahwa udeb nyang teungoh tanyoe jalani nyoe jih na akibat. Jadi na akibat. Nyang akibatnya jih nyata. Cuman sagai karena tanyoe mantong meukurong di dalam kehidupan dunia nyoe, sehingga tanyoe han deuh taeu di dalam kehidupan laén. Han deuh takalon peristiwa-peristiwa yang terjadi di alam gaib. Sesungguh jih, di samping alam nyata nyang geutanyoe jalani udeb nyoe, jih na kehidupan alam gaib. Karena tanyoe meukurong inoe, maka han deuh taeu jih. Uroe nyoe na ureuëng nyang ka geutamong di dalam kehidupan gaib, nyang ka geujalani kehidupan di alam gaib. Padum le ka syedara tanyoe nyang ka geutamong dalam kehidupan alam barzakh. Nyang kehidupan alam barzakh nyan kon cerita, tapi nyata. Cuman sagai tanyoe han deuh taeu. I ureuëng nyang ka tamong keudeh nyan ka geurasakan secara nyata pakiban nikmat udeb dalam kubu dan juga pakiban azab udeb di dalam kubu. Jadi, nyoe persis lagée ureuëng sakét. Lagée ureuëng sakét. I ureuëng sakét geuneuk peugah pakiban sakét han muphom ureuëng deungoe. I ureuëng eu geuneuk rasa pakiban sakét, ureuëng nyang rasa sakét nyan hana geuteungoh peurasa. I ureuëng teuga, i gobnyan droe geuteuga. I ureuëng sakét, i gobnyan lam keuadaan sakét. I ureuëng teuga hana geuteungoh rasa peue nyang geurasa lé ureuëng sakét. I ureuëng sakét, i gobnyan hana geuteungoh peugah pakiban brat nyang teungoh geurasa. Tapi mandua nyoe nyata. Ureuëng sehat teungoh rasa sehat nyan nyata, ureuëng sakét teungoh rasa sakét juga nyata. Maka meunoe kheueh tanyoe nyang teungoh tajalani udeb normal dalam kehidupan dunia nyoe, hana tateu'oh rasakan pakiban nikmat dan azab ureuëng nyang ka mulai tamong di dalam alam barzakh nyoe. Cuman pakiban kehidupan alam barzakh tanyoe, ya pakiban kehidupan alam dunia tanyoe. "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Meunyoe tanyoe berbuat baik dalam kehidupan dunia nyoe, maka akan tateurimong akibat nyang baik. Meunyoe tanyoe hana taberbuat baik dalam udeb tanyoe di dunia nyoe, maka juga akan tateurimong akibat nyang hana baik, akibat nyang hana gét sideh di dalam kehidupan akhirat yang dimulai dari alam barzakh.